Марха досте гуттар а хуьлу самукъане дуьнен чуьра бусалбанашна. Амма кхушара Ӏийдал-Фитр кхоьлина деана царна пандеми хилар сов, израилхошна а, палестинхошна а юкъахь ницкъ бар марзадалар. Ткъа оцу бахьаница цхьайолчу Америкерчу бусалба доьзалша бойкот йира кӀиран дийнахь КӀайн цӀийнехь хиллачу виртуалан Ӏийдал-Фитр даздарна. The Council on American Islamic Американ исламан юкъаметтигашкахула йолу кхеташо дӀакхаьчна къоман кхечу Америкерчу бусалба юкъараллех таханлерчу КӀайн цӀийнарчу виртуалан даздар бойкот ярехь. Израилан Ӏедало Газехь, Малхбалерчу Иерусалимехь бехачу палестинхойн бакъонаш йохорна тхан синтем байина йолу Байденан администрацин реакци бахьана долуш. And East Jerusalem. 1996-гӀа шарахь Билл Клинтон тӀера массо а Американ президенташа ифтар дора я марха даста вовшахтохара КӀайн цӀийнехь. Кхушара президент Джо Байден, цуьнан хӀусамнанас Джилл Байдена марха дастар дӀадаьхьира виртуал кепехь. Вайна гуш ду хӀокху дезачу дийнан доьналла хилар миллионашкахь бусалба америкахошкахь. ХӀора дийнахь вай мохк кхин а онда беш болчу, шайна юкъахь вуно дукха доьналла долу белхахой болуш. Президент Байден билгалдаьккхира израилхойн, палестинхойн девно беза Ӏаткъам беш хилар берриг дуьнен чуьра бусалбанашна. My administration is Сан администраци ойла йолуш ю, кхидӀа а юкъаозо палестинхой, израилхой, кхиболу регионера декъашхой синтеме барт бар Ӏалашонца бечу белхан. Шота дийнахь эзарнашкахь адамаш гулделира Америкера Цхьаьнатоьхна Штатийн яккхийчу гӀаланашкахь, шайна юкъахь Вашингтон, Нью-Йорк, Бостон йолуш. Израило палестинхойн бакъонаш талхорца къийсам дӀабахьар хьокъехь Байденан администраци жигара хилар тӀетовжош. Бехк боцу нах бойуш хиларна кӀадделла тхо. Оккупацех кӀадделла тхо. Израил ша ларъян гӀерташ хиларх лаьцна дуьйцуш, оцу пачхьалкхе Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн вовшахтохараллехь волчу векало Эрдан Гилада кӀиран дийнахь дӀахьедира, конфликт хууш план хӀоттийна Хьамасо йолийна яра. This is not the first time that ХӀара дуьххьара хуьлуш дац, Хьамас палестинхошна тӀехьа а лаьчӀаш, башхалла ца еш, Израилан бахархошна тӀе Ӏожаллин ракеташ еттар. Palestinian civilians. ДӀадаханчу мукъа дийношкахь Байдена къамел дира Израилан премьер-министрца Нетаньяху Беньяминца, Палестинин автономин администрацин куьйгалхочуьнца Ӏаббас Махьмудца. Цул сов администрацино шен векалш хьажийра регионе. Уггар хьалха хьехам ца беш гӀулчаш ю Америко яха езарш. Дов марздалар, ницкъ бар сацор, хьал Ӏуналлера ца далийтар. Escalating. Ницкъ бар доладалале Байден дӀогара къа а ца хьегира, кӀажа бухе дахана лаьтта машаран дийцарш дендарехь. Ткъа хӀинца Америкерчу бусалбанашкара хилла ца Ӏаш президент Ӏаткъам ловш ву Демократин партин прогрессан агӀорхьа болчу конгрессан декъашхошкара.